Endine maadleja Jüri Ilves on rajanud Koeru valda metsanurga peretalu ning ehitanud maheliha tootmise tsehi, kus valmistatakse mahesnäkki Vinnukas. Metsanurga talu peremees, millega tegelete te siin Järvamaal Sandoffi külas? Tegeleme teravilja kasvatusega, lihaveise kasvatusega ja hobuse kasvatusega. Ja mis aastast majandate juba siin? Aastast 1990. Milline põllumajandusharu nüüd teie jaoks kõige olulisem on? Kõige olulisem on täna ikka teravilja kasvatus. Ja siis kindlasti mahe- ja lihaveise kasvatus. Ja siis tulevad hobused ka kõige lõpuks. Mitmel hektaril kasvatate teravilja? Teravilja kasvatan 600 hektaril. Ja kui palju maad omandisse kuulub? Omandisse kuulub 500 hektarit. Kuhu vilja müüte? Eesti kokkuostjatele. Ja lihaveise kari kui suur on teil? Täna koos vasikatega on 142 looma. Mis tõugu loomad teil on? Limusiin. Nii, kuidas limusiinid turustate? Müüte türki nagu teiste lihaveise kasutajad või? Ei, türki ole müünud. Et Rakvere lihakombinaat põhiline, kes pullid ostab. Ja tõuloomad siis teised Eesti loomakasutajad. Olete nüüd aasta kümnetega rajanud siia korraliku talu metsanurga kanti, et kas olete rahul maaeluga? Kui see ei meeldiks, siis siia ei oleks püsima jäänud. Aga millega kõik enam rahul olete? Mis on teie kaubamärke? Kaubamärgiks võiks öelda ikkagi vinnutatud maheliha, mida siis on siin 10 aastat ettevalmistus tehtud ja see aasta on saanud siis oma mahetunnustuse toode. Teil on nagu selline töötlemiskeskus on ka ehitatud, et see, nagu ma sain aru, tuli oma jõududega, et investeeringutoetust ei saanud. Kahjuks veel mitte, aga ma loodan, me kindlasti seda tulevikus kasutada. Kui suur pere on? Pere on 3 tütart ja abikaasa. Kas perest jääb keegi teie meelest teie ettevõtmisi jätkama? Täna vähemalt usun selleks. Aga mis teie kõige suurem hobi on? Et rääkige natuke oma maadlusmehed eest. Sport on kogu aeg lähedane olnud, nii et... Ja... Täna aitan kaasa Järvamaa maadlusklubi tegemustele. Olen toeks ja abiks juba asutamisest saadik.